Kereta nggak ada dudukan. Duduk sayang. Habis nanti balik lagi, oke? Udah. Nanti pas sampai kita beli ya. Lagi enggak? Baik. Baik. Nanti lagi isap. Mau kayak kakak. Kayak kakak. Dede. Mau ini lagi. Bisa gak depan? Mana? Putar. Mana putar? Putar, sok putar. Ada beko ya sekarang? Putar. Ada. Putar. Senyum. Gak bisa senyum, gak ada giginya. Apa ini? Apa pegangan? Pada pelanggan yang saya hormati, sekali lagi Pak Bapak Sis, dan Raya akan segera tiba di stasiun Bandung. Bandung. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan stasiun Bandung, harap mempersiapkan diri. Dan jangan lupa bisa kembali di barang Anda dengan teliti, jangan sampai tertinggal di dalam bagian. Jangan lupa tetap berada di tempat duduknya masing-masing, sebelum kau tidak berhenti dengan sempurna. Kami atas nama manajemen PT Kereta Api Indonesia Daup 2 Bandung mengucapkan terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa angkutan kereta api. Selamat sampai tujuan dan sampai jumpa lagi di lain perjalanan. Siaran stasiun Bandung. Habisin kak. Habisin uang sana. Gendong